Бисмиллахир-рахманир-рахим. Дала шен даздан лиъна хила долуш долу хӀума Дала Къуръан чохь дуй бууш, кху даздеш ду. Иштта Къуръан, ламаз хьокъехь, Къуръан хенахь хьокъехь Дала Къуръан чохь дуй биъна даздина долуш ламаз ду Ӏуьйра ламаз. Цу шегахь дуккха беркаташ долуш ду иза. Кхечу меттехь аьлла Дала Къуръан чохь, астаӀизу биллахь: «Инна Къуръанал фажри кана машхӀудан». Баккъала Ӏуьйра ламаз шена тоьшалла деш ду шуна маликаш, и ламаз дина хила волуш волчунна аьлла. Ши цуьнгахь болуш хила болуш болу пайданаш Ӏуьйра ламаз дина хила волуш волу стагана. Ерриге буьйсо денйича санна, ерриге буьйсанна чохь цо Ӏибадат дича санна Дала мел луш ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь иза аьлла: «Ман саллал Ӏишаа фи жамаӀатин, факааннама къама нисфал лайл». Пхьуьйра ламаз жамаӀатца дина хила волуш волу стаг эха буьйсанна чохь Далла хьалагӀеттина, Далла Ӏибадат динарг санна ву иза. «Ва ман салла субхьа фи жамаӀатин, факааннама къама лайла куллаху». Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дина хила волуш волу стаг ерриге буьйсанна чохь Далла Ӏибадат дича санна ву иза аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, Ӏуьйра ламаз деш хила волуш волу стаг хьокъехь: «Ман салла субхьа, фа хӀува фи зимматиллахь». Ӏуьйра ламаз дина хила волуш волу стаг Дала шен Ӏуналлехь Ӏалашвийр ву иза аьлла. Дала Ӏалашвеш хила волуш волу стаг шен дегӀаца Ӏалашвина ца Ӏаш, шен даханаций, шен доьзалций, кхин болуш болу дуьненан а, эхартан белхашций Дала Ӏалашвеш ву иза. ТӀаккха Ӏуьйра ламаз деш хила волуш волу стаг, кхин хӀун пайда бу хьуна цуьнгахь аьлчи, беркат ду цунна Ӏуьйранна хьала а гӀеттина хила волуш волу стаганна. Цо и Ӏуьйра ламазе и вахча, и Ӏуьйра ламаз цо дича, и Ӏуьйранна гӀаттарца Дала беркат деш ду цунна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматана доӀа дина-кх: «Аллахумма барик ли уммати фи букуриха». Я АллахӀ, везан Дела, ахь шен умматана Ӏуьйренашкахь беркат де ахь аьлла. ТӀаккха Ӏуьйра ламаз дина хила волуш волу стагана ялсаманин хаа боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Мунафикъ нахана уггар дазлуш хила долуш долу ламаз ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь ала а аьлла иза, мунафикъ нахана уггар хала хуьлуш долуш долу ламаз Ӏуьйра ламаз ду аьлла. ТӀаккха Ӏуьйра ламаз деш хила волуш волу стагана иза ийман чохь вара алий, цуьнга ийман чохь хиларца тоьшалла дойла аша аьлла. Ӏуьйра ламазе воьдуш хила волуш волу стаг ийман долуш волу стаг бен гӀур вац Ӏуьйра ламазе. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, Ӏуьйра ламазана хьалхара деш хила долуш долчу суннат ламаз хьокъехь: «РакаӀатал фажри хайрун минад дунья ва ма фиха». Ӏуьйра ламазана хьалха деш хила долуш долу суннат ламаз хӀокху дуьненал, хӀокху дуьнен чохь мел долуш долчуннал деза ду, дика ду аьлла. ТӀаккха и Ӏуьйра ламазана хьалхара цунна хоттаделла долу суннат оццул деза хилчи, Ӏуьйра ламазан дазалла цул а тӀех хилар билгалдолу вайна. Дала оцу Ӏуьйра ламазе, тӀаккха, даха пурба лойла вайна, тӀаккха жамаӀате дахар тӀехь Дала вай ийман чӀагӀдойла, и Ӏуьйра ламаз шен хенахь дарехь Дала нисдойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.